Dua na boto vata na kena ijini. Mai nomuni boto na koronivuli qo, e? Na wale. Kalasi ono. Kalasi vica koronivuli? Kalasi lima. Kalasi vica? Kalasi lima. Vinaka na drua. Vei kemuni na gone vuli, au tukuna tiko mai vei kemuni mai tuba, ni sa lako tiko mai nomuni boto, nomuni waqa, ni a kerea yani. Vata dua na kena ijini. Sa kele tiko mai qori vua na waqa ni, cava na yaca ni waqa? Cagivou. Sa na ratou na qai raica na kena vakailesilesi me sobu mai vanua. Vinaka vakalevu na gumatuataka tiko na vuli, vinaka vakalevu ra gone. Au na tekivuna ga na noda veitalanoa, na veitalanoa au talanoataka yavoki tiko mai na vica na vula sa oti, na gauna sa au na veitalanoa au dikeva, veitikotiko au dikeva mai na noqu siko vanua tiko mai. Au raica ni levu era vinakata me sa ra vakacokotaka na nodra veivalevale. Vakabibi na veivalevale. Au dua vata kina mai tekivutaki na veitalanoa me soli vei kemuni na lewe ni vanua e 1,500, 3,000 vata kei na 7,000. Vei kemuni sa vinakata mo ni vakacokotaka na vakatotolo nomuni veivalevale. Ni kila tiko ga na program ni veivakavaletaki ni dau oti ni dua na cagilaba. Io, au via tukuna vei kemuni, au sa tukuna tiko mai vei ira na lewe vuqa, na veicagilaba sa sivi ko kau mai kina na program ya. Era ni lako mai na cagilaba, yali ga kina e vitu na vale. Ena Viti raraba, so na veikorokoro. Era ni yali ga na katubaleka. Ena cagilaba qo e kauta vakadua e 40,000 na veivalevale. Ke balebale na veitalanoa ni kena vakacokotaki na, so era vakanuinui tiko me qai tara na nodra vale na cakacaka ni cagilaba e dua na wawa balavu. Na wawa kina me yacova ni sa na vakacokotaki mada i liu na veikoronivuli vata kei na veitikotiko ni bula, na vale ni nasi, na vuniwai, ko ra vakacacani na gone ni cagilaba. Na vakanamata mada kea i liu na matanitu, sa na qai muri mai na kena sagai me tara mai na veivalevale e vakacacani na cagilaba. Ya tiko ga na program ya. Ia, au via tukuna tale tiko ga ni baleta ni 40 vakacaca na udolu na vale vakaleqai. E dua na iwase levu ni da sega ni kila na vanua ena tekivu kina. Sega ni kila na vanua e tekivu kina na veivuke oqo, na sega tale ga ni kila na kena iwiliwili. Na gauna oqo sega tale tu ga ni kila na kena, na yabaki cava na tekivu kina. Baleta se au vakanamata tiko mada ga na kena sagai me vakailavotaki na vei kemuni sa ni vinakata me vakacokotaki na nomuni vale. Na kena gauna totolo taudua. Ko tekivu tiko kina na veitalanoa ya, ko na 1,500, 3,000, vata na 7,000, ni sa na rogoca tiko. Oqo na veitalanoa oqo, e ka mada sa vakacacani nomu vale, vale taucoko. Ena soli vei kemuni na galala mo ni na, me na soli vei kemuni e dua na card, na levu ni lavo e tiko na card ya mo ni vakayagataka e 7,000 na dola. Mo ni tara kina nomuni valevale, se ke vakacacani nomuni, vakacacani, vakaveimama beka nomuni valevale, 3,000 se 1,500. Na ka cakacaka o ratou na komisina, na nomuni veikorokoro kece oqo sa caka oti na kena report vata na kena survey. Sa tiko vua na valenivolavola ni komisina. Ni vosota, kemuni kece na tiko na veiyanuyanu, na nomuni, na caka ni nomuni card ena lai caka kece ga i Suva. Baleta i Suva ga e tiko kina na sitoa ni volitaki yaya ni taravale. Ni na lako ga yani Suva, sa tiko na vanua, sa na tukuni mai na vanua mo ni na lako yani kina. Vei iratou na vakailesilesi vakamatanitu tiko kina, ratou cicivaka tiko na Department of Social Welfare, Ministry of Social Welfare. Sa na tiko vei iratou na veitalanoa kece ni, na macala kece ni survey eratou cakava o ratou na valenivolavola ni komisina. Ni o lako ga ni o tukuna, o yau noqu koro o Itoga na yacaqu ka. Ratou na raica ga na ka, ratou sa kila sara ratou ni nomu vale a vakacacani taucoko. Kena ibalebale, iko rawa ni soli vei iko na galala me soli vei iko e dua na card e 7,000 na dola. Sa caka ga na kena cakacaka, soli vei iko na 7,000 na dola. Sa na tu tale ga na gauna ya, ira na veisitoa kece ni volitaki yaya ni taravale, vata kei na veisitoa kece vata kei na yaya ni taravale sa ra Sa na tukuna mai na kena isau. Ya na sega ni ra tosoya cake. Sa caka tu qo na kena veitalanoa vata kei ira taucoko. Ke sa ra tukuna ira, noqu sau ni kava qo au na volitaka na 2 na dola. Ena sega ni ra tosoya cake me 2 na dola 40, me 2 na dola 15 na sede. Ke sa taba mai na pepa ni ra na volitaka na 2 na dola, e sa na volitaki ga na 2 na dola. Me rawa ni soli vei kemuni na galala, mo ni digidigi na vanua mo ni vakayagataka kina na nomuni 7,000 na dola. Au na voli kava i ke, baleta e sau rawarawa. Ka qo e 2 na dola, o kaya e 2 na dola 15. Au na voli noqu ivako i ke, au na voli na noqu vua tale ni yaya. Ena veigauna kece au vakayagataka tiko na kaya, ena tiko vei ira na masini kece ni card qo. Sa na qai kau laivi tiko mai na ilavo au vakayagataka, mai vua na uma ilavo levu au soli vei iko. Sega ni soli kece vei keda na 7,000, vakatau ga vua na vakacacani na nomu vale. Sa tiko vei iratou na valenivolavola ni komisina na veitalanoa. Ia sa toso na veitalanoa, vinakata tale tu ga mo tukuna ga vakacacana vei keda. Ni dua na iwiliwili tamata sa ra na baci raica tu qo me ra lawakitaka na ituvatuva sa tu ya. Loma ni rua na macawa sa oti sa pasitaka dua na lawa na matanitu. Na lawa ni maroroi na veitalanoa oqo. Baleta na vakayagataki ke ratou e 70 vakacaca na milioni na dola. Ke dua e, ni na lako yani ni na lai sainitaka na form. So beka ke se sega ni caka na survey nona vale, na lako yani kea lai tukuna, au noqu koro ka. Ratou calata na survey na noqu vale, o ratou na valenivolavola ni komisina. Ena soli vei iko na form mo sainitaka. Na form na sainitaka ya, ena sega ni vinakati me dua e lasu kina. Na sega ni dua e lako yani me lai lasu. E rawa ni dua e lako yani me lai lasu. Ni sa na tobo, dua na itotogi levu sara ena soli vei iko. Baleta vinakati me vakalesui lesu tale vei ira na veimatanitu, era solia mai na ilavo vei keda na veivakabauti, ni da na vakayagataka oya vinaka na nodra ilavo. Na vinakati tale ga me vakasukai lesu tale vei keitou na matanitu, na veivakabauti vei kemuni na lewe ni vanua na nomuni vakayagataka na ilavo ya. Kena ibalebale sa muria vaka tiko mai e dua na lawa me na vakadavora e dua na ilawaki, ke so na ilawaki me basika mai na gauna ya. Noqu vakasala vei kemuni na lewe ni vanua me sa kua. Ya tiko vaka na veitalanoa ni kena vakacokotaki na veivalevale. Au nanuma meu tekivuna ga na noda veitalanoa, na veitalanoa. Au sa kerea tiko na nomuni veivosoti ni vica kaloko tou bibi, 6 kaloko me sa tou bibi mai waqa, e. Kena ibalebale keitou na bibi tu beka ena veimama na 5. Ena sega ni balavu na noda veitalanoa, sa dredre ga vaka sa tukuni oti, da sa mai veisotari mata. Dredre tale ga noqu kauta mai na nodratou boto vata kei na ijini na gonevuli. Me mai soli rawa vei ira. Vata kei na vakamacala au sa cakava ni qo, vata kei na loma ni dua na aua ga qo, ke tu so na taro, tu so na ka e vinakati me vakamatatataki vei kemuni na lewe ni vanua, ratou sa tiko qo na vakalesilesi ni komisina. Me ratou na vakadewataka yani vei kemuni so na lomatarotaro, so na kerekere beka, tou tiko tale ga qo na vakalesilesi, ko keitou rawa ni walia na siga levu nikua sa na wali. Ke sega sa na qai lai vaqarai mai dua na kena ituvatuva. Ni tiko na lewe ni koro e rua, au vinakata ga meu mai tauca tiko na vosa ni vakavinavinaka ena vukudra na vakalesilesi na nodra vakaturagataki tiko na veikidavaki vakaturaga vakavanua. A vaka sa tiko ya na kena liu. Vinaka.